zirtirtu le ngai thatu te chibai kan buk a cheu he channel la subscribe lo kan om ani chuan khongaya min lo subscribe sak turin ka nge na cheu vu in nili thakwa sang ni som ni le pali ni lai ni tlaya khan central ym shwai tu te chu NHIDCL executive director Virender Kumar Jarkhan office a lengin an inkoma Mizoram chunga NHIDCL noya kungpui lai mek le harsatna omte soiho ani Central ym shwai tu te chuan sub headquarters ym shang shwai tu ten an huam chung chawa NHIDCL noya kong lai meka harsatna omte an soipuya aizol tutui pang road a khumtung le serchip in kara kong siam chalo le side drain siam chalo te soipui ani a lunglei chu tlabung in kar kong siam mek chakzoka ma laturte side wall to side road NH 102 B diversion a leivung pai phim khurlo awang harsatna omte leivung pai na tur spoil bank a chau leivung pai turte konpui chocolate in kara NHIDCL and kol kong siam that chung chang tele mun shanga kongpui lai mek te soipui ani a NHIDCL executive director Virender Jarkhan chuan kongpui lai mek chungchang le din munte central ym shwai tu te hi alo shil fe a spoil bank nilawa leivung pai omte chu en fe a malak zui atum thu te lunglei tutlabung in kar kongpui chu kumin december a chuan zo de ovek ani to tur thu te asoya side wa to side in kar kong le mundanga an malak na te asoibok central ym puibom na angen ngal bok Central ym shwai tu te chuan Mizoram in kongpui cha kan nei na tura na thokal mek chu tluang taka akal zel theinan contractor te po pui an in huam thu an soya chuti rwalin dan ang thlapa na tho ani theina turte thatak le tlau ngei tura na thok turte le leivung pai na turte po apai na tur nge ya pai ani zel theinan NHIDCL how tu ten contractor te na tho en pui zel turin an cha inkom na a hian Central ym shwai tu te hi president pulal matswana baka professor malsom liana general secretary pu fabian lalfak oma assistant secretary pu ms ralte finance secretary le pu sf david ngursang zwala cec te antel voin nili thakwa sang ni somni le pali chhundar som patni le achan vevel khan mpycc chuan tuial theiti punna order chu mizo fet petrol pump kota an hal sarkarin chiana sa takina tipunga achina kan ngai thak ang khan petrol kan thun me ka hian chenga le poisa somthum pakhat litar khat zela kan choi belangai to diesel la cheng sari le poisa somna per kan choi belangai to ni ai zola nilo champhaya ta phei chuan petrol man hi asanga heta cheng som kuang pakwa le ti ani la in champhai chuan cheng za le ti ani dai ni chu wang chuan re ten ang lo ni ole alo mo me kan lo me ole chanchin dang lawngai thlazom ila chia tax shang tipung lo tura mipui ma alo intiam to tu ten chia an tipung to a petrol le diesel man po akang le ok tamai ame ero chu engpo kan chunga thlengse kan chunga rorel tu te thu anga omzel hi kan tum sham tur ani don lo electric le tui bil le chia dang ta kan tipung don em ni nai lo e Asian Development Bank le World Bank ka teng poisa kan puk don em ni teu lo mai Crude oil atawante Ukraine Indona hian Russia in aman chan vein India hi oil min leitir kainina du to kin kan fal sorla Ukraine Indona India hian kan lok puilutu elai kan tuar inflation san pha lo ti ve te asia kinore atan thakop kati Taxation Minister Dr. Valal Thana chuan petrol le diesel achanga chia ti pun awangin sarkarin kum khata cheng veibel se somkwa le patni achanga somkwa le pathum vel ahmu beisei ani thu asoya chia apun awanga lir thei chuan man ti sang lo turin lir thei nei tu te angen petrol le diesel achanga value added tax VAT ti pun chungchanga taxation minister hian nimin khan apisa a thuthar thedar tu te akoma petrol le diesel man chu sangwak angin langma se kumsang ni somni le pakhata petrol man cheng zale pasari point pakhat patni le diesel man cheng somkwa le pasari point
pariat pakwa nena khai khinin tuna chhiah lak ti pun awanga aman tur chu ala hniam zawk tho thu asoya chhiah ti pun atangin sarkarin kum khata cheng veibel chi somkwale pahni atanga somkwale pathum vel ahmu kan be sei ati Taxation Minister John Mizoram Resource Mobilization Committee atangin petrol le diesel man tisang turle November sangni somni le pakhata ti hniam ani ma a vet rate petrol za a somni le pangale diesel za a som pali point panga manga chhiah lale turangin na Taxation Department in andon thu asoya petrol le diesel chhiah ti san top ai chuan road infrastructure ses le social infrastructure service ses manga ti san ni se kan ti ati Dr. Vanlal thana chuan Mizoram tan petrol le diesel achanga ses lak chu thil thar nima se state danga chuan ming shang mangin anlak to thu asoya ses on POL road infrastructure ses air ambience s le adangte anla renga Mizorama chuan avoi khatna ani ati a Mizorama vet rules po ti danglam ani thu asoi road infrastructure ses chu road fund act sangni le pasari nena kalkopalak ani awangin chutachanga sumhu te chu kongsiam na atan mantur ani thu asoya road infrastructure ses chu road fund act sangni le pasari nena kalkopalak ani awangin chutachanga sumhu te chu kongsiam na atan mantur ani thu asoya social infrastructure service ses chu zirna inti changtlun na atan te chisel na kai hnoya man atan te skills development le meichhia te choi kan na lam atan te a mantur ani thu asoibok petrol le diesel man ti san ani awanga lir thei chuan man ret tisang lo turin minister chuan lir thei nei tu te angena kumsang ni somni le pakhata petrol le diesel man cheng sari laya ti hniam ani khan lir thei chuan man le thilphur man ataniam chuang lawa tuna po hian mi puita na thok anni ti sherenga tisang lo sham turin kangen ani ati Taxation Minister chuan Mizoram mi puile lirtheya e zong te chu sarkar malak na shethiam tur rangenin intan kan thok zel don ani atibok Mizoram sarkarin petrol le diesel man ati sandan chu hetiang hi ani petrol liter khata chenga le poisa somthum pakhat diesel liter khata cheng sari le poisa somnga le paruk XP liter khata chenga le poisa somli Chief Minister Laldu Omahova lunglei muna cabinet meeting anvani khan AMC le LMC councillor te hlo ale thum ai sangin anvati punga mipui khoi thil anrel zinga petrol le diesel man ti san hi atel ani petrol le diesel man sangin mipuya ngong ane ngal thei turte motor chuan man le hire man pani na bungro phur man pathumna excavator JCB man palina local taxi bus le sumo chuan man pangana petrol le diesel mang khol chi shang man parukna do shanga ei chop pasari na thlai thar chi shang man oil man sangin angong na satber tur chu mire theite anile mengem kan sarkar hian minister le MLA ham chatna na satakin antipunga minister rank a tamtak anruata bo chairman a anda te hlo na satakin antipung boka heng thil tlang shang te mipui rokna anga ngai tu po an oma acha ti pol an ombok MNF sarkar hunlai sangni somni le pakhat November thla khan mipui phurit chok jang khainan petrol man MNF sarkar hunlai sangni somni le pakhat November thla khan mipui phurit chok jang khainan petrol man za a som point pangale diesel man za a som point pariat in anlo ti hniam to a ZPM sarkar in tuial thei man hi aron ti to ve thung ani Center for Consumer Education thu chwa siamin tuial thei chi shang chhia sarkarin ati pun awangin zoram economy na satakin angonga a her danglam chin chhia reng hi consumer te thil lele service manna achanga sumdong ten an pek chin ani awangin consumer te tan tuarna na satak athleng china 2 September ni khat sangni somni le pali achanga sarkarin tuial thei chhia ati pun awanga thildang man po ti sang ve nga lo turin Center for Consumer Education chuan sumdong te angena
tin Center for Consumer Education chuan dorkai te le sumdong te bungrua expire to zuar chuak lo tur le MRPI sanga thil shal lo tur te thil man tlak lo le buk tling lo shal lo turin angen bok ani consumer te twarna thleng zonga ma lak na reng Center for Consumer Education chuan ado don ani anti Dan Kalaruat Mizoram State Commission for Women Chairperson hi September ni kwa sang ni sumni le pali tlai dar ma nge ya bang turin MNF chuan aphuta abang lawani chuan atop thlenga malak atum MNF Legal Board ZPM Sarkar Chief Minister Pulal do makai shwai alaudin nuwa dan bo chhiat na tam tak thlengzinga Sarkarin Mizoram State Commission for Women Chairperson Arwat Dan le Chairperson Thal Kalklanga ZPM Sarkarin Commission Asop Zui Dan hi avan duai thlaki Mizoram State Commission for Women sobchiat na a kan ngaya kan meichhia te dikna le chanvo hum hal tu turber Chairperson Rod na a dan bo chhiat na satak a thleng hi ngoibo pui mai chia kan ngai lawa zirlai polin Dan Kala Chairperson Rod ani Dan hi anlo out chwa pui to a kan ro rel na insang ber assembly house a po ni som pathum march sang ni le som ni le pali khan soi chwa hial ani a khami chum khan Chief Minister Pulal do ma chuan Chairperson atana kumbithlia pel to ruat ani Dan hi thudik lo mangin soima matum ani kha voin ni thlenga digna tung ding zonga ZPM Sarkarin malakna anei lo awang le Mizoram mipui abikin kan meichha te riru ana hle ti kan shat awangin voin nia hian MNF chu kan out chwa alo chulta a hun bitiam kan tarlan chunga Dan Kalaruat Chairperson hi abang Mizoram State Commission for Women hi Mizoram State Commission for Women Act 2004 in asoi angin dan hnuaya meichhia te dikna le chanvo hum hal tur le meichhia te din mun choi kang tur kal phung mu mal le ti tur fel tak neya din ani a Chairperson le member dang te po ruat anni dan tur le office anlua hun chung tur te fel takin duan vek ani Mizoram State Commission for Women Act 2004 Section Pathumna Pakhatna te hnuaya Sarkarin Mizoram State Commission for Women adina Section Pathumna panina te hnuaya hian Chairperson le member dang pasari baka member secretary ruat anni dan tur zialan ani bok ani Mizoram State Commission for Women Act sangni le pali hnuaya rule siam le ani a he rules panga hnuaya hian Chairperson atan kumsom rukle panga pel to chu ruat thei ani lo thu chiang takin a inzia kal ani MNF Media and Publicity press release ten khong takhi lawngai thlale ila comment lama ngai dan te kan soi hole don nia MNF party chuan samagra zirtirtu ten thlathum lai mai hlo anla thei lo hi apoi kan ti hle a zirtirtu rim taka zirtir na thokten hei chen an tho hlo anla thei lo le Teachers Day hial boycott antum hi apoin alungchhia thlak kan ti hle ani hetiang har sanna alo thlen chan hi Mizoram Sarkarin ati tur ati lo wanga ni ti hi kan puanga Education Minister za takin thlanga chung Centralin kansum Education Minister za takin thlanga chung Centralin kansum don turmin peklo wangti a soihi adika thlanga chung Centralin kansum don turmin peklo chan hi Mizoram Sarkarin ati vetur thlanga chung ati lo wang ani Mizoram Sarkarin Teachers Education Allocation le thildang chulti tur ang ati filhar awangin zirtirtu te hian hlo la theilo anni Sarkar in thlada awang le dap choplu tuka an kalwang liawa zirtirtu te torna lo thleng hi apoi kan ti hle Education Minister hian mopu tur zong buai lo hian a in thlada awang le a hna atlin lo wang ani ti pomsela rang taka samagra zirtirtu ten hlo anlak theinan mala nga ro se ZPM Sarkar hian har sanna a omhleka Sarkar masa emo tute emo pu mo tur an zong roi shin hi apoi hle a hetiang Sarkar mo phurna langam lo in soithiam na tur le in pu mo na tur ringot zong kanshon hi awan doi thlak hle ani Lallen Moy zongte Secretary Media and Publicity Mizo National Front Ole khati zong kha tunchuma kan ti chwa thei te chu an ni e